Tokat Erbaa'ya bağlı Kozlu köyüne çıkıyoruz. Burası dik yamaçları olan ormanlık bir bölgedir. Rakım yaklaşık 1000 metre. Yayla olarak da isimlendirilebilir. Görüyorsunuz, tamamen ormanlık bölge. Artık şehirden köye göç başladı. Ev olarak yoğunluk oldu. İnsanlar artık yaylaya çıkmayı tercih ediyorlar. Köyün girişi. Köyde çilek üzerine üretim yapılmaktadır. Burası evimin bahçe girişi. Ön taraf yaklaşık olarak 500 metrekare. Arkada 2 dönüm bulunuyor. Burada yetişebilecek çeşitli meyve ağaçlarından diktim. Ayrıca çilek dikmeyi de düşünüyorum. Haftada bir veya 15 günde bir geldiğim için elimde malzemelerimle geliyorum. Yaklaşık izinli olursam 3-4 gün kalıyorum. Şehir hayatını sevmiyorum. Şu andaki geliş amacım daha önce yaptığım fırının üstünü yapmak. Yağmurdan, kardan zarar görmesini engellemek. Bu da benim evimin içi. Ayrıca bu yeni aldığım şömineyi deneyeceğim. Ev 2 katlı. Altta oturma odası, tuvalet, banyo, mutfak. Üstte yatak odaları mevcut. Bu da kitaplı. Kitap okuma koltuğum. 3 tane yatak odası var. Daha önceden musluk için arızalı olduğu için yeni bir başlık almıştım. Orada baktım. Evet, çok güzel çalışıyor. Geceleri burası aşırı derecede soğuk oluyor. Yaklaşık 5 dereceye kadar düşüyor. Onun için geceye hazırlık olarak veya tandırda yakmak için odun kırdım. Bazen hedefi saptırabiliyorum. Soğuk günlerde, yağmurlu, karlı günlerde içeride soba yapıyoruz. Ayrıca hem dışarıyı seyrediyoruz. Fırın için süpürge, demir tellerden süpürge yapıyorum. Yaklaşık 5 tane tel fırça aldım. Bu tel fırçaları birleştirdim. Hepsini bir tahtaya monte ettim. Uzun çivileri kesiyorum. Bu da sapı. Evdeki çoğu şey kendi imalatımdır.
Kendi kendime yapıyorum ve eğleniyorum. Evet, denemesini yapıyorum. Çok da güzel oldu. Dibinde, tabanında herhangi bir pislik bırakmıyor. Benim amacım da buydu zaten. Fırının denemesini ileride göstereceğim. Daha önce yaptık ama bir çekim yapmadık. Çok güzel pişiriyor. Bu da elma ağaçlarım. Kilerim. Yeni geldiği için kontrollerini yapıyorum. Çünkü bazen zararlı hayvanlar girebiliyor. Yaklaşık olarak tamir halinde her türlü aletim var. Bütün işlerimi kendi kendime yapabiliyorum. Kışlık verandanın önü naylon kaplı, naylon branda kaplı. İçeriden dışarıyı seyredebiliyoruz. Bu da dışarıda oturduğumuz masa. Daha önce dongel aşılamıştım. Bayağı vermiş. Çatı yapımına harç parmakla başlıyorum. Fırının dört bir köşesini tuğlalarla yükselttim. Ön tarafı 7 tuğla yaptım. Arka tarafları 5 tuğla yaparak eğim verdim. Genelde buraya kalabalık geliriz. Ancak çocuklar çalışmaya başladığından diğeri okuyor. Pek fırsat bulamıyoruz. Ben de bu yüzden tek geliyorum. Mekan ve ortam değişikliği inanılmaz derecede insanı rahatlatıyor. Çatısında daha önceden elimde bulunan kavak parçalarıyla iskeletlerini yaptım. İskeletin üstünü de elimde yine mevcut olan sunta parçasıyla kapladım. Aslında bu işi yaparken hiçbir masrafım da olmadı. Bütün malzemelerim önceden elimde vardı. Tüm tamir aletlerim bulunduğu için
Bu işleri yaparken hiçbir zorluk çekmiyorum. Bu işler yorucu olduğu için ara sıra dinlenmeye çekiliyorum. Gördüğünüz gibi fırının son hali. Bu da bahçem. Kenarları çam ağaçlarıyla çevrili. Ortasında salkım çörekleri mevcut. Fırsat buldukça da dongel, biz dongel diyoruz. Bazı yerlerde muşmula derler. Şunu da topluyorum. Bahçe kenarındaki elmaları topladım. Değerlendirmek için pekmez yaptım. Köyde çilek bol olduğu için her fırsatta yemekten geri durmuyorum. Sobanın ilk denemesini yaptım. Çok güzel yanıyor. Işıkları kapatınca çok güzel ortam oluyor. Harika bir görüntü var. Burada pek içeriye girmiyoruz. Genelde vaktimiz bu kışlık verandada geçiyor. Yemeğimiz, çayımız, sohbetimiz burada oluyor. Önü açık, bahçeyle direkt irtibat halindeyiz. Hatta gelen geçen bazı ufak tefek hayvanları bile görüyoruz, rahatsız etmeden.